Je profite de nos retrouvailles pour vous présenter Mademoiselle Nina de Taillefer. Nina appartient à une bonne famille. Je la considérerai comme une excellente fiancée pour notre dilettante de Tréplef. Quelquefois, lorsqu'il entame un discours, c'est admirable, mais un peu hermétique. J'ai l'impression qu'il vous plaît. Mais je vous conseille de déchiffrer ce garçon réservé. Tenez, mon brave. Prenez ce billet. Nos finances sont désastreuses et vous, ce billet... Cette compassion entraînera ma chute. Élégie cinématographique. Pensé, écrit, monté par Constantin Tréplef. Ce film est dédié à Art Schopenhauer. Ah, ce tendre sourire, encore sous l'emprise de cette pureté angélique, exempte des illusions perdues qui précèdent inévitablement notre déchéance. Si tu n'étais pas la promise de mon gendre, ce maladroit qui ose à peine t'effleurer, je t'aurais persuadé de m'aimer. Dieu est mort. Mon petit cœur, errant du matin, errant du soir, sur une route étroite. Mon petit cœur, errant du matin, errant du soir, sur une route étroite. Notre jeu est infini. Ignorance des règles. Liberté d'une enfance gelée. Notre jeu est infini. Ignorance des règles. Liberté d'une enfance gelée. La noirceur du jardin. Démolir ce théâtre, affreux, comme un squelette. La noirceur du jardin. Démolir ce théâtre, affreux comme un squelette. Nietzsche, tu sais, le philosophe. Oh, c'est bien Nietzsche, c'est grandiose. Eh bien, tu vois, il justifie les faussaires. Et tu as lu Nietzsche? Ben, c'est-à-dire qu'en fait, non, mais... enfin, c'est très plef, quoi, il me l'a expliqué. La lune vogue dans le ciel nocturne. J'ai attendu, le cœur serré. J'ai attendu. La lune vogue dans le ciel nocturne. J'ai attendu, le cœur serré. J'ai attendu. Toi aussi, la mort te glace. Je renie la crainte de la mort. Cette ville hantise héritée de notre ancestrale animalité. N'ont peur que ceux qui croient en la vie éternelle et dont les péchés les terrorisent. Parmi le ciel d'orage, la lune se maquille déjà, et j'ai pressé mon cœur. Parmi le ciel d'orage, la lune se maquille déjà, et j'ai pressé mon cœur. L'amour sans espoir n'existe que dans les romans. Pourtant, quel monstre! Comme j'ai envie de regarder. L'amour sans espoir n'existe que dans les romans. Pourtant, quel monstre! Comme j'ai envie de regarder.
Nina, notre cerisier va bientôt être mis aux enchères et... Oh, mon petit loup, n'embarrasse pas Nina avec des questions d'argent. Mon ordonnance contient bien trop de remèdes. Le patient n'ignorera plus la terre. J'aimerais bien recevoir un héritage de je ne sais qui. Ou bien me marier avec une femme fortunée, mais... Ici, j'épousais ta tante. Pardon. Éternel exil des créatures de lueur, pesanteur sans scintillement, poudre et résurrection, et la neige qui pénètre mon cœur. Éternel exil des créatures de lueur, pesanteur sans sentiment, poudre et résurrection, et la neige qui pénètre mon cœur. S'accoutumer à la morne, écriture d'une araignée, porte-toi mon petit cœur. S'accoutumer à la morne écriture d'une araignée. Porte-toi, mon petit cœur. Un cimetière abandonné, au charme de l'horizon, brouillard, des yeux pourpris. Je ne me nourrirai que de cœurs brisés. Un cimetière abandonné, au charme de l'horizon. Brouillard, des yeux pourpris. Je ne me nourrirai que de cœurs brisés. En tant qu'auteur, il m'est indispensable de pouvoir étudier le plus grand nombre possible de jeunes femmes. Ce qui explique que je ne puisse pas me garder de quelques infidélités. Celles-ci me servent à écrire mes pièces. Le théâtre devrait augmenter les cachets de ma compagne. Connais-tu l'âge de cette table? Connais-tu l'âge? Il y a quelque temps, j'ai découvert des chiffres gravés au feu. Très chère et vénérable table, je salue ton existence qui depuis plus de 100 ans se tourne tel un héliotrope vers la justice et l'espérance. Ton appel silencieux au labeur et à l'étude soutient notre foi de génération en génération, notre foi en l'amélioration de notre condition. Assez! Un sage a dit un jour, la parole est d'argent, mais le silence est d'or. J'ai commis ce monstrueux discours, là, devant toute la table.
Ce n'est qu'après l'avoir terminé que je compris son dérisoire. Par un chemin moqueur, l'arôme des fleurs brisées. Par un chemin moqueur, l'arôme des fleurs brisées. Le soupir d'un oiseau mystérieux et funèbre. Le soupir d'un oiseau mystérieux et funèbre. Il est difficile de jouer dans tes œuvres. Elles manquent de personnages vivants. Il ne faut pas représenter la vie telle qu'elle est, mais telle qu'elle nous apparaît dans le désir. Tes films manquent d'action. Les personnages ne font que réciter. Selon moi, un spectacle sans amour ne vaut rien. Dans mon œuvre, même si elle me semble fastidieuse, tout critique universitaire pourra déceler quelques manières originales. Il existe déjà beaucoup d'écrivains ailleurs. Cette occupation devient affreusement ordinaire. Et les metteurs en scène. Ah, les metteurs en scène, quelle horreur! Lorsqu'on se pique de jouer mes ouvrages, au nom de leurs prétentions artistiques, ils ajoutent une armée d'effets qui n'a d'autre usage que de distraire le spectateur et l'empêcher d'écouter. Ils masquent l'auteur. Je voudrais être joué de façon sobre et primitive. Oh, tenez, nous avons vu un film au cinéma. Oh, c'était fort drôle. Une adaptation de La Cerisette de Tchekhov. Mais plutôt que de vous rendre au cinéma, regardez vous-même. Vous vous pétrifiez dans une telle grisaille, vous vous enivrez de tant de frivolité. Pour percevoir les choses telles qu'elles sont, les paroles ne vous suffisent plus. Les paroles ne vous transcendent plus. Notre existence résonne dans le vide. Il faudrait te marier, mon petit. Lorsque j'aurai une situation, hein, j'y songerai, moi aussi. Avec Nina, par exemple. Ah, la petite bévue que j'ai commise. Tu me pardonneras, mon petit tréplève. Comme il est étrange de voir rire une actrice célèbre. Et qu'un écrivain passe ses journées à pêcher. Je croyais que les créatures anoblies par la célébrité méprisaient la foule et qu'elles se vengeaient de nous grâce à leur gloire. J'ai l'impression de traîner ma vie comme une robe de mariée qui n'en finirait pas. Souvent, lorsque je regarde mon cœur, je n'y décèle plus la moindre envie de battre. J'ai l'impression de traîner ma vie comme une robe de mariée qui n'en finirait pas. Souvent, lorsque je regarde mon cœur, je n'y décèle plus la moindre envie de battre.